Allah Ta'ala memberi kemuliaan kepada Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihi salam, hana pernah lom neubri lé Allah Ta'ala keu ureuëng laén, keu ureuëng inong laén. Ha, teuma meunyoe teukeudi keu ureuëng laén na, peue hana, nyang keubeue buet na, peue hana, nyang neupeugah dalam Al-Quran, nyang ka na ilée Siti Maryam. Berarti kadang na nyang ka keulaén ke? Nyang peureulée geutanyoe, pakon Siti Maryam nyoe sebagai label ataupun patron perempuan yang beribadah. Padahai tanyoe na cit tadeungoe, ibadat Siti Aisyah, ibadat Siti Khadijah, ibadat Siti Fatimah, ananda daripada Rasulullah, ibadat daripada umat Nabi Muhammad nyang golongan perempuan. Lagée contoh, nyang dudoe-dudoe, nyang kon peurumoh para sahabat, ataupun ureuëng-ureuëng nyang hebat nyang na bak masa Rasulullah. Lagée contoh lom Rabi'ah Adawiyah, dan na orang-orang yang lain. Tetapi hana neuseubut dalam Al-Quran pemberian Allah, rahmat Allah di dunia yang sedemikian rupa indahnya kecuali hanya kepada Siti Maryam. Siti Maryam, sebagaimana tanyoe tateupeue, nyoe kisah ala kadar, kisah cék, karena watée tanyoe singkat, Siti Maryam aneuk Imran. Imran berdoa kepada Allah pada waktu itu, "Ya Allah, berikan kepadaku keturunan. Kalau seandainya dia itu ada, akan aku wakafkan dia kepada Baitul Maqdis." Geucok aneuk keu seumeujid geuwakaf. Tanyoe teungoh ijak hidayah tacok tapuwoe gampông. Nyang ban meutaun akai teuh. Ha? Lé Imran nyoe, ayah Siti Maryam, gobnyan neupeugah, "Ya Allah, meunyoe neubi aneuk keuturonan, neubi keuturonan keu lôn, aku berjanji kepadamu, ya Allah, akan aku berikan dia kepada Baitul Maqdis dan aku serahkan dia kembali kepadamu." Neubi keu lôn, ya Allah, lôn beuna keuturonan. Dan ata nyan geuyue meudoa cit bak geutanyoe sabe-sabe. Ha, walaupun tanyoe ka tuha teuh geuyue meudoa cit, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, bék neukeubah lôn sidroe lam donya nyoe, ya Allah, neubri keuturonan keu lôn nyan, keuturonan nyang dapat diwariskan kebaikan kepada lôn. Ramé aneuk han item peubuet ibadat, nak meutateupeue meukarat teutrok lam kubu, han tapeulahé jameun. Ya, meunyoe brok akai hana kupeubuet deuh. Hana galak deuh. Hai meuilaya teuh sabe-sabe. Ha, óh lheueh nyan geuyue meudoa lé geutanyoe, bak geutanyoe lagée doa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas shalah." Nyang peurtama neupeujeuet lôn ureuëng seumayang, ya Allah. Artinya lôn neujadikan daku ini manusia yang mau melakukan ibadah kepadamu, yang pertama salat. "Wa min zuriyati," ya Allah, jadikan pula anak keturunanku yang mau menjaga salat lima waktu. "Wa taqabbal doa," ya Allah, neupeurôh lôn dan aneuk lôn nyang neuteurimong doa. Watée kamoe meulakée bak Droen bék beuneubi, ya Allah. Jangan Engkau hinakan kami dengan permintaan kami yang tidak Engkau terima. Nyang ka geupeuhina tanyoe lé Allah. Nyang paleng hina hana lé roh meudoa. Nyan cukup hina ureuëng. Tanyoe lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," silak lukôm, teubiet u luwa. Nyan berarti ureuëng cukup brok ka lam donya nyan. Nyan beutateupeue tanyoe cukup brok ka. Allah Taala hana geu-eu lé geutanyoe. Hana galak geuh. Karena makhluk paling sombong adalah yang tidak mau bermunajat kepada Allah. Karena meudoa nyoe nilai ibadat terbaik. Sabab perintah Allah Taala kan. Allah Taala pun neupeugah bak geutanyoe, "Ud'uni," kamoe doa. "Astajib lakum," kubi, neupeugah lé Allah. Peue treuk ka lakée kujok, man ka hék talakée hana geujok goe. Nyang ka geujok gohlom habéh. Nyang ka geujok gohlom habéh tapeuhabéh. Peue talakée peue laén. Berarti meunyoe lé geutanyoe ata nyang ka neujok nyoe gohlom habéh talakée lom, nyan até hana geubri lé Allah Taala, kan beungéh neuh. Allah Taala sayang. Sabab óh watée tapakée bak ata nyang hana geuridha lé Allah, tanyoe meutamah dosa. Di saat geutanyoe ka geucuba lé Allah Taala, ka sakét, ka meunoe, ka meudeh, nyan nikmat. Allah Taala sedang menghentikan kejahatan geutanyoe. Sabab meunyoe sehat teuh, kejahatan nyan berlanjut bak adat. Até kaya geutanyoe macam modern talawan Allah Taala. Dudoe geupeugah sien treuk. Watée geupeugah sien ka geuakai. Nyan bék lé lakée beukaya. Pakon? Kop brok leubeh brok bak awai. Meunyoe ngon gasien tanyoe ngon pas-pasan, até taibadat, até peue nan nyoe, tapeubuet taat kepada Allah, lebih baik begini daripada kita diberikan sebagaimana diberikan kepada orang lain, tetapi ureuëng laén ék hasé ngon ibadat, kadang tanyoe hasé. Yang paling gét dalam dunia nyoe, jalani apa yang telah diberikan oleh Allah. Siti Maryam, gobnyan neupuasa tapi. Ha, meunyoe neupeugah dalam sejarah, Siti Maryam neupuasa bak saboh uroe. Gobnyan dalam keadaan geuneuk buka puasa, teukeujot neuh. Ha? Nabi Imran teukeujot neuh. Putra teukeujot gobnyan, geukalon makanan nyang na dikeue Siti Maryam, hantom geukalon makanan nyan dalam dunia. Tabak-tabak hana i donya. Óh lheueh nyan tutôp tabak jih hana i meukat i donya. Óh lheueh nyan warna ija tutôp tabak nyan juga hana dalam donya. Peue nan nyoe bungong, lagée ata ba, bukon bak sangé-sangé tu baru. Ha, kana manék-manék nyan tu. Kasab-kasab nyan. Peue kasab ikheun peue asab. Kasab, oh, hana kuteupeu nan nyoe, droen teupeu. Nya, ata nyan, ata warna-warni nyan. Aneuk-aneuk nyan duma. Nyan beutôi-beutôi intan berlian asli yang tidak pernah didapati di dunia. Jadi, óh watée neubuka lé Imran, neubuka lé ayah neuh. Bak saboh uroe gobnyan geujak saweue aneuk di masjid. Aneuk ka geujak jok u masjid, geujok kama-kama dalam Baitul Maqdis, ka inan geuibadat keudroe. Inan geuibadat, inan geupuasa, inan geuseumayang, dumpeue, geuteubiet u luwa siat, geujak peugleh droe, neujak bak teumpat ie lheueh geutamong lom u dalam. Ha, geupeuhabéh watée Siti Maryam nyoe hanya beribadah kepada Allah. Peue sabab gobnyan peue hana galak geumeu'en lagée aneuk manyak laén, lagée aneuk-aneuk laén? Galak, tetapi beliau itu anak yang tidak mau memberi kesedihan bagi orang tu. Ha, karena ka lheueh geupeugah. Ha, putra neupeugah, nyoe gata hai aneuk meutuwah nyan teuh ka rayeuk geubacut lah. Kon bayi geujak beuh. Ka rayeuk neubacut, ka meuhi gadih neuh, baru neujak jok u masjid. Geuwakaf keu masjid. Ha, geuinfak kepada agama Allah. Putra makna infak kepada agama Allah Taala, geuyue ibadat. Watée meurumpok makanan, boh anggor ataupun boh apel, hana imeukat. Geutanyong lé Nabi Imran nyoe karena hireuen. Pane droe keuh nyoe? Pat ka mita, pane péng ka bloe. Gobnyan susah geupike gak cok ata gob. Ha, geujaweueb lé Siti Maryam, "Wahai ayah, ini adalah rahmat Allah. Rahmat Allah Taala neubri keu lôn karena lôn nyoe ka neujok lé droeneuh untuk beribadah kepada Allah. Lôn dalam keadaan berpuasa, makanan lôn nyoe hana, minuman lôn hana, maka dalam sehari semalam dua kali." Berarti geutreun malaikat, geupeugah rot na geutamong malaikat. Hana geupeugah-peugah haba, kadang-kadang geubri saleuem, nyan haba gobnyan. Geubri saleuem lé malaikat, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Óh lheueh nyan neucok tabak nyan neupeuduek. Ie dumpeue na. Ciri nyan, ciri ie, hana imeukat memang, beutôi-beutôi hana. Bék ilée tapeugah lawét nyoe, meujameun pih hana ata nyan, jameun hana lawét nyoe hana cit. Keudroe geutanyong pane nyoe. Neujaweueb, "Haza min indillah." Ini adalah rahmat Allah. Geureumpok keumuliaan lagée nyoe lé Siti Maryam, pemberian daripada Allah karena nilai ibadat. Nyoe nyang geuneuk peugah. Na geutanyoe nyoe ureuëng nyang ibadat sama lagée nyan?